Namandi. Our eye, that's my name, got it for my mommy. Never lie, I can't call mommy. Mama cook, having salad, so I was never hungry. Mama pray for when I wake up here every morning. She always motivate, everything is gonna be alright. Hey. Ndineqiniseka uthi niwe kubunzima kudala ndikukele ubusuku manusiwa nikela kumityele ndiyophana mbusi sixiba lapho senza umphako mna ndikhabe ndiyopakisha uzundithandazele nqine nyuke eliliwa sibone nzobambisa noba nzingelane tyiwa isikhwangu beza kumzi nami lono ngenalishwa nakuthembisa mamami zoba ndimu ibreadwinner Thixo ndiyabulela ngalo mama unike yena akekho njengaye kulo mhlaba ufana yedwa xa ibe ngumakhulu ngasekhoyo wasengeba everything I do for you nenzela wena that's why I never give up noba senhlatywa ngameba ndaqotha le nhluphe ngaphinde ibuye till forever izino nizibhalani iculi nje mnanda zenza ngoba ndithunyiwe umama uthema ndiyosebenza success iye ndibiza ndisendleleni ndiyosabela umama ndinzalayo ndiyamnqina uyaqeqesha inene ubomi bulivili lebhayisekile ewe basihlekile inhliziyo dandathekile umama ngathandanga inhliziyo iqhwalekile sikhathazekile impilo isenzela izigqebhe izikera zilinga nabachebi kanti emzini katilele ziko sisilwe intiyo nempilo suka basenzela inkciyo ingxaki zihlala nazile zicela iqheko elixhako kuxola xozulula ingxaki nengqingongo zengxaki zomhlaba bekunyanzelekile ndithethile ngoba inhliziyo elihlwile sisizikithini sempilo nempilo silala singatyanga ekhaya umama wenza inzame kodwa akho unqobela phambili ingqondo ishusha kokuthini ewe indlala yiyo ndibiza kophezulu kamata wethu sithwale sisuke kule ndlala ewe sikhulukazi siyaphanda senifuna ukhula ndibemdala ndihambe ndiyophanda umama uyazama wenzela abantwana bakhe ngoba indlovu ayisindwa ngumboko wayo benba ndiyancama kodwa ndiyaphakama ndizama ugambisele neminqweno konozala ngoba nzolakhe namikhaya bathakathi bazokudana mama uzungalibali unyana wakho uzoba yimbali mama uzungalibali unyana wakho uza kuba yimbali